Tveir, þrír, á. Úlfurinn átti aðeins sig vanda hann hafði verið sviftur markmiðum sínum. Eftir langt samband var þeim kipt af húðum eitt stóð eftir úlfurinn það var svart hól í hjarta. Skamdegi sat úlfurinn í djúri holu tilfinningar sinna hann komst ekki út sama hvernig hann reyndi hversdagslegir hlutir eins og að ganga til messu eða Yeah.